dari beta kecil sampe besar bagini, belum tentu beta bisa balas dia punya pengorbanan. Selalu ada memberikan perhatian lebih. Kalo beta ada terpuruk itu, di titik terendah sekalipun, itu mama selalu ada. Mama yang selalu topang beta. Ya, hari itu adalah hari yang spesial bagi seseorang dalam hidup. Hari Ibu. Tanggal 22 Desember itu adalah hari yang paling spesial untuk seluruh ibu di dunia, karena itu adalah Hari Ibu. Tanggal 22 Desember itu Hari Ibu. Tanggal 22 Desember itu adalah Hari Ibu. Yang su pasti Hari Ibu. Tanggal 22 Desember itu hari yang spesial buat seluruh ibu yang ada di dunia ini. Itu menurut beta itu hari yang paling bersejarah buat ibu-ibu di seluruh dunia, dan itu hari yang paling, pokoknya hari paling spesial buat ibu-ibu yang ada di dunia. Apa ya, kalo pada beta, tongka belakang paling nomor satu dalam beta kehidupan. Ibu adalah orang yang paling sabar, yang kasih sayangnya nggak bisa dihitung dan dibandingin dengan apa pun itu di seluruh dunia ini, yang selalu ada buat kita, and my everything, setengah dari hidup gue sih. Arti ibu buat saya adalah segalanya. Dia orang yang sangat bagian dari separuh hidupku lah. Karena dari beta kecil sampe besar bagini, belum tentu beta bisa balas dia punya pengorbanan. Seseorang yang sangat berharga bagi saya dan adik saya. Arti ibu par beta itu, ibu itu kaya segalanya gitu. Kaya skarang beta juga sebagai seorang ibu, ibu tuh kaya gimana e, kaya cinta pertama yang selalu ada saat katong susah, urus katong dari kecil sampe katong besar. Kaya seng pernah kecewakan katong gitu, kaya kalo katong susah, ibu tuh seng pernah seng ada par katong gitu. Jadi beta bersyukur sampe skarang masih punya ibu dan bersyukur sampe skarang masih jadi ibu, sampe skarang sudah jadi ibu par beta punya anak. Dan kasih sayang yang beta dapat dari beta punya mama dan apa yang beta berikan untuk beta punya anak tuh, itu tulus dari hati. Jadi kaya skarang tuh kaya su rasa, oh, jadi gini jadi mama itu. Walaupun sengsara waktu kecil urus anak, waktu beta masih kecil mama urus beta, tapi mama tuh seng pernah kaya mengeluh walaupun akang paleng rasa stenga mati skali urus anak kecil itu. Itu sih, jadi pokoknya ibu tuh yang paling terbaik lah. Ibu, menurut beta, arti ibu buat beta itu segalanya, karena tanpa ibu beta seng bisa ada sampe skarang ini. Ibu itu segalanya par beta, karna dari kecil itu beta seng dapatkan kasih sayang dari seorang ayah. Jadi, beta pung ibu itu kaya gimana e? Memiliki dua peran sekaligus, peran sebagai ayah dan sebagai ibu. Sorry. Kalo kejadian deng momen indah sih banyak, tapi yang paling beta ingat waktu beta tes IPDN, beta deng beta mama dari pagi sampe malam, bener-bener yang full time berdua ngurusin beta punya semua berkas IPDN. Itu beta paling ingat sampe. Segala sesuatu mengenai ibu saya sangat terindah, apalagi dengan kasih sayang seorang ibu. Yang tidak pernah bisa dilupai itu saat setiap momen dalam kehidupan selalu ibu ada di samping dan selalu mendoakan saya untuk melakukan segala sesuatu aktivitas saya. Ya, saat ulang tahun terakhir dia, itu katong rayakan secara sederhana sa, sambil beli dia punya makanan kesukaan gitu. Bagi gue, semua momen itu kalo dengan ibu adalah momen-momen yang paling spesial sih. Tapi kalo untuk yang paling lebih spesial menurut gue tuh ketika gue sakit. Jadi gue adalah orang yang suka sering drop, gue sering sakit biasanya. Sampai sekarang pun, dari kecil sampai sekarang, ibu gue selalu aja, selalu ada memberikan perhatian lebih. Kemudian kalau gue nggak bisa tidur, beliau selalu ada di samping gue. Terus kalau misalnya gue butuh apa pun itu, sampai tengah malam pun, sampai jam berapa pun itu, pasti selalu ditungguin. Terus kayak gitu. Dan beliau nggak pernah ngeluh, nggak pernah bilang capek. Dan kasih sayangnya sampai sekarang nggak pernah berubah. Momen-momen deng beta pung mama itu, dari beta kecil sampe beta besar itu, momen-momen itu paling indah sudah itu. Karna bagi beta itu seng ada seorang ayah, seng ada seorang kasih sayang dari seorang bapa, tapi beta pung mama itu selalu ada par beta. Jadi itu dari beta kecil sampe beta besar kaya begini tuh ada beta mama terus. Jadi itu momen paling bahagia sudah. Setiap hari yang beta lalui, setiap momen yang beta lalui sama-sama deng ibu itu semuanya menurut beta paling spesial. Kalo momen yang paling terindah, paling bagimana deng beta punya mama itu, kaya kalo beta ada terpuruk itu, di titik terendah sekalipun, itu mama selalu ada. Selalu curhat par mama, mama selalu kaya kasi kuat gitu, seng pernah kaya kalo curhat par orang laen kan dong pasti bilang kaya se tu bagini gini, tapi mama seng, mama tu selalu kaya sudah isi ontua kasi katong punya hati tu paling tenang skali, kaya gitu sih. Kalo misalnya nanti mama nonton ini, beta paling sayang mama, maaf kalo beta seng pernah bilang, tapi dari lubuk hati yang paling dalam beta paling sayang beta mama. I love you, Ma. Mungkin sekarang gue belum bisa menjadi anak yang, kadang-kadang belum bisa menjadi anak yang diharapkan. Seperti kadang juga gue suka mengeluh, kadang juga biasa ada perdebatan-perdebatan kecil. Tapi intinya dari lubuk hati yang paling dalam, gue sayang banget sama ibu gue dan you are my everything, Moms. I love you. Pesan terakhir par mama. Mama, terima kasih su jaga beta dari kecil, dari masih bayi sampe skarang, sampe su nikah, sampe su pung anak. Tapi kasih sayang mama tuh seng pernah berkurang par beta. Terima kasih su jadi mama yang terbaik par beta. Su jadi mama yang selalu sayang dan cinta beta dalam setiap beta punya keterpurukan. Di beta punya titik terendah sekalipun, mama tetap sayang dan cinta beta. Ya, bagi teman-teman yang masih ada orang tua atau ibu, beta harap bagaimana dia bisa mengabdi atau berbakti dengan baik selagi dia masih ada. Mungkin kalo mama nonton ini, Dila mau pesan, Dila minta maaf kalo dari kecil itu Dila selalu nyusahin, kayak membangkang begitu. Dila minta maaf, tapi dari lubuk hati Dila itu Dila paling sayang mama. Dila mau itu mama bahagia. Kalo Dila su nikah, Dila mau itu mama. I love you, Mom. Thank you. Ma, terima kasih karena Mama selalu ada buat beta sampe saat ini. Mama yang selalu topang beta di saat-saat beta sering mengeluh, di saat-saat beta lemah, Mama yang selalu topang beta. Di saat papa pigi kas tinggal, Mama yang selalu ada buat beta. Terima kasih, Ma. Mama yang terbaik buat beta. Mama jaga kesehatan selalu. Semoga Tuhan kasi Mama umur panjang, biar beta bisa balas semua budi yang Mama kasi ke beta. I love you, Ma.